Keldik Ay-Petrige. Yarın biz baqacamız. Arzı dey, kündüz sıcaqlığında men yürmege istemeyim, onıñ içün biz gece salqınlığında bardıq. E, Arzı? Öyle da edi. Tamam. Anda Yalta aşağıda, amma kamera onı kösterip olamay ğaliba. Biz Arzınen tepege çıqamız, e, Arzı? Meraqlı yerge şimdi baracamız, andan er şeyni köstererik. Küneşniñ ilk nurlarını biz Ay-Petri tepesinde qarşılayıq. Qırımnıñ eñ yüksek ve eñ dülber yerlerinden biridir. Küneş qaysı taraftan çıqacaq? Ne anda köresiñ? Da. Lastoçkino gnezdo? Niçego себе! Belki de lastoçkanıñ gnezdo buraya? Anda meraqlı degil. İçinde anda bir şey. Biz Arzınen endi plan boyunca tüşecemiz şimdi aşağı, ana anda yalı boyuna kanatnıy yolnıñ aşağıdaki stantsiyağa. Şimdi biz Koreiz soqaçığına tüştik, ya da Koreizskaya tropa. Bu yolnen işte tüşecemiz, o bizni Mishorğa ketirecek. Unuttım, bu yaz mevsiminde ormanlarda yürmege yasaq olğanını. Onıñ içün biz mecbur oldıq programmanı deñiştirmege. Tak, bizde planlar deñişti. Orman qapalı eken, anda şimdi yürmege yasaq, çünki pojar telükesi bar. Onıñ içün biz qaidelerge qarşı çıqmayıp, çevirdik keri ve keldik Yaltağa. Şimdi biz Yaltada kezinemiz Arzınen. Mında eski evlerin saçaqların baqmağa keldik. Bu ayrı bir zevq. Onıñ içün şimdi sizge de kösterecemiz. Vatan, Vatan içün qurban bulğan bayramğa tipi? Bulğanlarğa. Bulğanlarğa şun şaraplar. Ne demek? Ne qaydan bilem. Bu Yalta şivesi. Añlamaysıñmı? Saat endi on oldı. Küneş qızdırıp başladı. Nefes almağa çaresi yoq, yoq, pek sıcaq. Ve biz Arzınen qaytamız maşinağa. Şimdi ketecemiz. Qayda, Arzı, ketecemiz? Ay-Petrge. Qısmet olsa. Ümüdim Kanadkada pek isteyim anda barmaq. Böyle duyğular. Всем добрый день! По ходу движения держимся за поручни. Детей ногами на сиденье не ставим. 234 метра над уровнем моря. Запомнить несложно. Это наивысшая точка ее зубцов. Но мы с вами будем находиться на высоте 1100 метров над уровнем моря. То есть не на самую вершину, а вот к зданию станции мы поднимаемся. Роскошный сосновый лес, друзья, внизу. Любуйтесь. Подобных лесов у нас в Крыму не так много. Зеленое кружево, которое покрывает склоны Ялтинских гор. Внизу такая лесопросека. Понятно, что лес вырубили с определенной целью, чтобы кроны не мешали подъему вагончиков. Ну а сейчас мы с вами словно проплываем над зеленым морем. Лес черное, красное, мраморное море, а это роскошное зеленое море, кружево зеленых сосновых деревьев. Süper. Mına böyle, dostlar, Ay-Petri yaylâ. Biz tepege köterildik. Yoq, sağ oluñ. Так, Борода, поедешь с дочкой на джипе куда-нибудь на коне? Yoq, sağ oluñ. Allah razı olsun. Biz Arzınen ketemiz. Via Ferrata. Via Ferrata. Небесная тропа. Qorqmaysıñ, Arzı? Вообще. Nasıl tüşünesiñ, qorqunçlı olacaq? Вообще. Порывы ветра выдувают, сдувают руки. Ого, как второй пробилась. Bunı aylandırasıñ. Açasıñ. 5 metr Arzı. Arzı 5 metr. Endi mümkün. Aranızda 5 metr olmaq kerek. Это уже повеселее, да? Ne bar, ne yoq Arzı? Да? Мы никуда не торопимся. А куда я? Qorqmaysıñ Arzı. Men вообще bir qolunen qız kete. Bir qolumda kamera. Если бы она знала, у нее уже четвертый инфаркт был бы. Aman da bilmeyim. Men dedim sen balabansıñ. Bugünki künümizni pek yahşı keçirdik. Men begendim nasıl biz Via Ferratanı keçtik. Başından o edi qorqunçlı degil, amma soñ men kördim eki dane köpür. Birinci köpür edi qısqa, onıñ içün men pek qorqmadım. Amma ekinci köpür edi pek uzun. Menim yüregim eki kere toqtavdı. Men pek qorqtım. Biz Arzınen endi Simeizge keldik. Suv tep-temiz. Ey, Arzı. Dostlar, bu noqtada kezintimizni biz yekünleymiz. Endi evge qaytamız, Arzı anda bir yerde yuqlay artta. Çoq meraqlı kün keçirdik. Bu kezinti bir plansız, programmasız bugün keçti. Amma öyle olğanda daa da meraqlı ola. Youtube kanalımıznıñ adı Yur. Biz er vaqıt kibi Qırımnıñ güzelliklerini, güzel yerlerini sizge kösteremiz.